Ok, nyob zoo, ntawm no kuv yog Nraug Cav rau tsib ib. Hnub no kuv daim video no na, kuv notice tias muaj ntau ntau tus tsis paub siv daim app no, qhov app no na yom. Ces nej tsis paub pais qhov twg yuav tso qhov duab li cas, nej tsis paub tias nej pais saib nyiaj li cas, los mus saib tias nej muaj pes tsawg tus neeg los nej family tree los lub no pais saib nej cov mail thiab ua no neeg yuav sau ntawv tuaj rau nej na. Ces nej tsis paub no ces kuv thiaj li muaj ib qho request hais tias kom kuv qhia how to do, ua ib yam li tias kom kuv qhia how to siv qhov app no no ces thaum nej tau tau qhov app lawm na, ok, nej tau tau qhov app no muab, kuv muab qhov no tua, ok, kuv muab qhov no tua no tso. Ok, thaum nej turn tau qhov app, nej tau qhov app no no ces nws los rau qhov page no na yom, ok. Ces qhov page no no ces lub me nyuam tswb puag saum no na, es nyob saum qhov kaum no es nej pom lub me nyuam tswb, lub me nyuam tswb no mas nws yog qhov chaw ib yam tias leej twg sau ntawv tuaj rau yus no na, ok. Thiab koj qhov notification tias leej twg nyiam, ib yam li leej twg los nyiam nws qhia yus txog tej ntawd na. Ces qhov lub me nyuam tswb saud yog qhov ntawd, ok. Ho lub me nyuam tom no no ces nws yog lub me nyuam nyob kiag ntawm sab xis ntawd no ces nws yog qhov ib yam li tias lawv sau ntawv tuaj rau yus no, tab sis lub tswb no los kuj muaj thiab, kuj pom ntawd thiab. Ok, ces qhov no yog qhov ntawd na. Ces nej saib kiag hauv qab hauv no no ces muaj ob tug me nyuam triangle hauv no na, qhov no yog qhov setting hais tias nej puas cia nej lub phone no cia ib yam li tias lawv paub tias nej nyob qhov chaw twg rau qhov chaw twg no na. Ces rau kuv personally mas kuv muab nws turn off rau qhov ib yam li tias yus yeej tsis paub tias leej twg nyob sab nraum nraud saib yus no yom, tsam ib pliag muaj tej co neeg phem los li cas no ces kuv thiaj li muab qhov ntawd turn off. Ho lub me nyuam qaum kheej hauv no na es muaj tus plus sign no na, ok. Qhov no no mas nws yog qhov chaw uas ib yam li tias koj tso duab los koj sau ntawv no na, ok. Ces nws yog qhov ntawd. Ces cov uas saib daim video no es pom tus me nyuam poj dab nyob ntawd na, nej ho tib ceeb los ntshai los li cas nej tsis xav cas, ok, nej ho pom yuam kev lawm xwb. Tab sis ces qhov muaj li peb tug neeg nyob hauv qab kawg nkaus hauv no no na yom, qhov ntawd mas nws yog qhov group na. Qhov no yog qhov group ib yam li tias pab pawg los li cas no na ces ib yam li, yog li peb qhov peb niaj hnub mus no ces yog peb yog Hmoob no na, ok. Ces thaum koj mus, koj yuav mus rau koj cov group es koj qhov chaw ib yam li tias koj ib pab group ib pab pawg no, ces koj mus nyem rau qhov muaj peb tug me nyuam no no. Ces qhov uas nyob tom kawg nkaus ntawm sab xis no na, ces qhov kawg nkaus hauv qab hauv no na yom, ces yog koj nyem qhov ntawd no ces nws mus rau koj qhov profile na, ok, nws mus rau koj qhov profile. Ces thaum koj mus rau koj profile no koj xav kuaj hais tias koj muaj pes tsawg daim duab, koj tso duab li cas rau li cas lawm no ces nws nyob tag nrho nyob hauv no. Nws tag nrho nyob hauv no na, ces qhov no yog qhov chaw koj pais saib. Ces yog koj xav pom hais tias kom nws pauv txawv nws tsis txhob nyob ua ib pawg ntawd los koj ho nyem lub es muaj peb kab ntawm no, nej pom ntawm no. Ho lub es muaj lub qaum kheej no muaj ib qho me nyuam kav hauv qab no no ntawm sab xis no no ces nws yog qhov chaw ib yam li tias koj piv xam tias koj tuaj sau ntawv rau kuv na, ces koj nyem lub me nyuam qaum no ces nws sau ntawv tuaj rau tus neeg ntawd no, ces tab sis koj yuav tsum mus rau tus neeg ntawd qhov page koj thiaj li pom, koj thiaj sau tau. Ces tam sim no lub me nyuam qaum saum no, lub kheej saum sab xis no na, kawg nkaus puag sab saum no, lub me nyuam qaum ntawd na nws yog qhov setting. Qhov setting no ces thaum koj nyem ntawd ces nws mus rau qhov setting no ces qhov ib no ces my wallet no na, qhov no yog qhov chaw tias koj ua tau pes tsawg lawm no na. Qhov analytics no ces nws yog qhov chaw uas koj mus saib hais tias koj muaj pes tsawg daim duab thiab pes tsawg qhov like thiab pes tsawg tus follower tej no yom. Ces qhov no no ces yog nej los saib no na, lub me nyuam qhov muag no nej twb pom. Qhov no mas nws qhia, lub qhov no mas nws qhia tias seb muaj pes tsawg tus neeg nyiam, yog li muaj pes tsawg tus neeg los pom lawm no, los pom koj cov duab no, koj cov post no na. Ces nej twb pom cov nab npaub no. Ho lub heart no no mas muaj pes tsawg tus neeg nyiam na, yog li nyiam koj cov koj post no. Ces lub me nyuam qaib qaum nyob ntawm lub heart no, nws lub plawv no, qhov no yog qhov hais tias muaj pes tsawg tus neeg uas los sau ntawv no na. Ces qhov tom kawg tom no no ces tias muaj pes tsawg tus neeg los share koj li mus rau los qhov lawm no. So qhov no nws yog qhov zoo li ntawd. Ces family tree no na, family tree no ces nws qhia tias koj muaj pes tsawg tus neeg lawm no na. Piv txwv hais tias kuv muaj 930 tus friend, kuv twb muaj 764 tus follower, tam sim no kuv muaj 51 tus children, cov kuv coj los nrog kuv, ces kuv qhov network kuv twb muaj txog 511 tus neeg lawm no na. Ces nws muaj qhov qhia li ntawd, qhov chaw ntawd yog qhov family tree na, nws qhia li ntawd na. Ces hauv qab no ces tsuas yog tias nws yeej tsis tshua tseem ceeb npaum cas, kuv tseem ceeb npaum cas kuv yeej tsis tshua mus hauv no, rau qhov kuv twb tsis muaj phooj ywg coob li cas thiab ces thiab kuv twb tsis muaj neeg pais invite ces kuv tsis mus heev. Ces qhov manage your account no ib yam li nws qhia koj cov information. Tab sis qhov yam ceeb tshaj plaws no mas muaj qhov hais tias FAQ no na, nws yog nej xav paub dab tsi, nej mus nyeem ntawm qhov no. Qhov no yog qhov nej muaj lus nug no, qhov FAQ no pem tau tias frequently asked question no, cov lus uas nug tas mas li no na. Ces qhov lawv hais na, qhov FAQ no nws hais pem tau tias cov lus uas nug tas mas li na, cov lus tib cov lus qub vim lawv pheej nug tas mas li no ces yog cov nyob hauv no na. Ces nej pais saib cov no, no ib yam li tias piv txwv tias txoj qhov guideline no na, content guideline tias lawv puas pub ib yam li tias piv txwv peb hais rau nej tias kom nej tso nej cov duab uas nej thaij los yog nej tus tiag tiag na. Nej txhob mus muab lwm tus los cov duab coj los tso hauv no, yeej nyob tib si nyob hauv no na. Nws yeej nyob tib si nyob hauv no. Lawv yeej qhia tias nej tsis txhob spam, ib yam li tias nej tsis txhob lam pais nyem txhua leej txhua tus cov duab es ua li ub li no, hais tias kom lawv rov qab los nyem nej li thiab no, lawv yeej muaj nyob hauv no. Lawv thiab lawv yeej sau hais tias nej txhob sau ntawv, ib yam li sau yus cov ntawv na, ib yam li tias lus Hmoob no yom, nej txhob hais hauv lus Hmoob hais tias o kom koj los nyiam kuv los koj los li ub li no no. Nej tsis txhob sau li ntawd rau qhov nej twb pom tias language no thiab qhov hashtag no mas lawv tsuas pub txog 10 zaug xwb ces lawv yeej hais txog ib puas tsav yam nyob hauv no. Graphic no hais tias kom txhob tso tej qho txaus ntshai los yuav ua tej qho yuav ua rau yus ua rau neeg nyob sab nraud tej zaum los pom ua tsis zoo na. Thiab txhua no tsis txhob ib yam li tias lawv tias kom tsis txhob harass no yom. Harass los hate speech tsis txhob pais hais phem ib tug neeg los ib yam li tias racist es yus ntxub haiv neeg no mas yus hais ub hais no phem phem txog cov haiv neeg no, yus txhob pub ua ntawd. Lawv yeej hais ib puas tsav yam nyob hauv no, lawv duab liab qab los yus txhob pais tso tej ntawd hauv. Nej yuav tsum ceev faj nrog cov no no. Qhov no yog ib qho chaw uas tseem ceeb heev uas nej yuav tsum tau pais nyeem. Ces yog tias nej muaj lus nug dab tsi no, yog tias nej muaj lus nug dab tsi, nyem qhov support no, nej sau ntawv mus rau lawv, lawv yeej teb nej tas li xwb. Lawv yeej teb nej, nej yuav tsum tos li ib ob hnub, lawv mam xa ib daim ntawv tuaj rau nej hauv email. So qhov no ces nws yeej pretty much cover everything. Yog tias nej muaj lus nug dab tsi no los message kuv. Ces qhov video no nws yog qhov qhia tias qhov twg nyob qhov twg no rau nej kom nej nkag siab. Ho lub me nyuam qaib qaum nyob saum sab laug no na, qhov no yog qhov chaw uas nej mus nrhiav neeg na. Yog piv xam tias koj muaj ib tug phooj ywg nws tias nws nyob hauv no lawm, nws qhia qhov username rau koj na yom, ces koj pais ntaus lawv lub username no koj nrhiav hauv no ces piv txwv hais tias kuv tso Nkauj Noog no na yom, Nkauj Noog. Nkauj Noog tawm plaws no no ces kuv twb nyem no ces kuv pais add nws no na. Ces qhov no qhov nrhiav nej cov neeg uas nej cov phooj ywg uas nyob hauv no los tias lawv nyob hauv no nej tsis paub na. So qhov video no hais txog tias qhov twg nyob qhov twg nej yuav siv li cas. Kuv lub nco ntsoov qhov plus no na nws muaj duab no, ok. Nws muaj duab, kuv qhib qhov no nej txhob xav cas tab sis nws muaj duab. Ib yam li tias take picture, gift, or photo no ces mus saib no yom. Yog tias nej tsis yuav qhov no nej tsis pais tso duab, es nej tsis xav sau ntawv xwb no ces yog qhov nyob saum toj no xwb. Yog tias nej ho yuav xaiv duab no ces nyob ntawm sab xis no nej yeej pom tias all photo no. Yog tias nej pom ib qho dab tsi nej xav thaij kiag no ces nws nyob ntawm qhov take a picture no, ok. Qhia rau nej li no es kuv daim video no ces kuv yuav muab coj los xaus li no. Yog nej ho tsis nkag siab qhov twg no los ho txhob ua siab deb, sau ntawv tuaj rau kuv tuaj nug kuv thiab nco ntsoov ho pais saib kuv cov video hauv YouTube. Kuv cov video nyob hauv YouTube no nws kuj qhia txog kev siv hauv computer, ho daim video no ces kuv qhia txog hais tias kev siv nyob hauv lub phone no qhov app no na ces nej ho pais saib cov ntawd thiab nej ho pais txhawb nqa kuv ua kom kuv thiaj li muaj siab hais tias ua cov video no ntxiv tuaj qhia rau nej thiab, thiab pais subscribe kuv na. Ua tsaug.